Nɛr malä kɛ nhiam, banɛ ruac mɛ banɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔnɛ nyɔk. Ɛn lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ, riɛk mi cɔt la, ca lat ni ɣöö ca nɛ ba dɛk cakɛ näk ko̱r kam SPLM-IO kɛnɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni ti ji̱ ɣɔ̱k. Ban ruac mɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn rɛy ruac mɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ku subscribe kä Nuer Online TV, kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛ cua mal a jek gua̱a̱th ɛn pay kɛ tuɔɔk kä jɛ. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee ka liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn pay kɛ tuɔɔk kä jɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, kɛ go̱r ɛ bɛ subscribe. Cu jɛ pär wec ni ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany ba. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 13 kä pay 4, ruɔ̱n 2024, ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mi nɛn in thur nɔmɔ, nɛ ti kɛ ji̱ ɣɔ̱k, ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni tin kɔn ti kɔk, rɛy wecdiɛn ɛn wi̱ni kä Waw. Gua̱thdan ɛn, ci ko̱r cɛ tuɔɔk kamdiɛn kɛ ji̱ SPLM-IO kɛnɛ tin kɔn tin gaŋ kɔk. Ban mi dan cɔɔt kulɛ la̱a̱t mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k bi kɔn kulɛ liŋ kɛ lɛr dan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam ji̱ ɣɔ̱k ti la ja̱a̱ŋ kɛnɛ SPLM-IO rɛy wec kä Waw County, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Kuäär kiɛ commission Waw, cɛ jɛ lat ni ɣöö ca nɛ ba däk cakɛ näk thi̱n rɛy ko̱r mɔ. Ci kumɛ SPLM-IO jɛ lat ni ɣöö ɛn ruac jɛn ca lat ɛ commissioner ciɛ thuɔ̱k, cakɛ ni SPLM-IO kä, mɛn di piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ni ɣöö i̱ ca dec ni IO ti cop kɛ bäkɛl i̱ ca kɛ näk kɛ kɛn ji̱ ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Kä ca ni da̱ŋ rɛw, kɛnɛ tin la ji̱ ɣɔ̱k, ca kɛ näk kɛ ram kɛl kiɛ randiɛn mi ca moc kɛ buɔ̱t. Ci nɛy tin ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ pɛc ti lat ni ɣöö ca SPLM-IO ca ɣɔ̱k ca kɛ pɛc. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat Waw commissioner. Kä ci IO jɛ lat ni ɣöö thilɛ nɛy tet thi̱n ɛn mɛn ci ɣɔ̱k lat, wiaa go̱rɛ kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn ca ruac mɔ ca jɛ lat. Gua̱a̱th ɛmɛ rɛy ɣɔ̱k ti 250 tin kɔn ca pɛc ca jek nhɔk ti cop kɛ 452. Ci ɣɔ̱k ti cop kɛ 800 cikɛ ria̱r. Gua̱a̱th ɛmɛni, you know, kiɛ ca kɛ naŋ, nɛy tin kɔn tin ci ji̱ ɣɔ̱k ci kɛn kɛ pɛth. Nɛy tin kɔn tin ku jɛ SPLM-IO lɛ cɛ kɛ kɛ. Ɛn nɛmɛ lat ɛ kuäär dhɔaar ni cual kɛ Wajɔk commissioner jɛn lat ruac mɛn ɣöö ci SPLM-IO, ci kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 800 ci kɛn kɛ naŋ. Kä ci kɛn tha̱a̱ŋ nath ci kɛn kɛ näk, duŋni ɣöö cakɛ näk nɛy ti cop kɛ bäkɛl, kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn la ji̱ ɣɔ̱k ti ci li̱w nɛ 800 mat in diaal. Nɛmɛ ca jɛ lar ni ɣöö ci thuɔ̱k SPLM-IO, a jɛ lɛ dan di liŋ nɛmɛ, min dee nɔŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɔ bi lɛt in kɔn in ba nɔŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bia tekɛ mal. Bye bye.